Hello. Tukassuarmi tikilluaritsi. Pinnersartarfittaara tassa aamma manna. Tukattorujorujorujorujorujorujor. Immeqqissappat makku. Makku sukujunik immillattaalereerpara. Vloggerniarlunga aamma puiguleraluarunga ulapinnermik. Qangali aamma vloggerama. Ulapputissarparparpassuaqarpoq, mannaana ulapiffigisussaanngilara, manna inissittussaavara, inissittussaavara, pisatarpassuit assigiinngitsut inissittussaavakka taavalu sukujuppassuit aamma atorneq ajukkagut nassaariaratsigit tuniniaasussaavunga sorpassuarnik tunisinnaanngippata. Naluara qanoq iliussanersoq, atorsinnaasut sorpassuugamik arlaannik iluatinnarsinnaapput, taamaammat ulapittorujorujorujorujussuuvunga, taamaammat utoqqatserpunga immiussisaqattaanngikkuma utaqqikatatissimagussi. Aamma sungiunniagassaavoq initaarluni. Initaaqqilluni ukiup ataatsip iluani assaa nukillaraarna. Kisianni qujanartumik ima pinnersarfeqaannassuunga. Annilaangatigigaluarakku assut nooqqikkutta pinnersarfeerutissanerlunga, meeraqannginnatta. Taava qujanartumik pinnersarfissaqarpunga suli, tassa tamaani immiussisalissuunga. Eqqarsarpunga uani immiussissut ileriarlugu, taava manna baggrunderalugu immiussisalerniarlunga qaamanera pitsaarpasikkamik ajunngippassittorujussuuvoq. Taava qanormaa igalaaq iikkamuungajaariarami qaamanera iluatigisorujussuullugu, taamaammat una baggrundera immaqa takukulaarninngussuarsi siunissami, taava ikani pinnersaatit atugassakka nassaarlugit ikani pinnersartarlunga. Qaamanera aamma ilaa kusanarami nalinginnaasut, uku qulliit sakkukippallaarujussuarmik massakkut atorsinnaanngilakka, taava kisianni pinnersaaterpassuakka iliorarniarlunniaraluarput, pinnersaataannaanngillat makku soorunami. Ilai pisatavut, ilai pinnersaatit soorunami. Pinnersaaterpassuakka immaqa arnat nalinginnaasumik ikannerujussuupput, immaqa uffa illit ikannerneq peqartutit. Taava massakkut uku unitsilaariarlugit immaqa inikorput, inikutsinni oqitsunnguit assigiinngitsut kamerat sukujuillu aappallalaartussaavakka aamma neriullunga ulluni qaninnerni imaarsinnaassallutigu, taavalu internetsimi bestilliilluta aamma maani atulertussamik neriulluta aqaguaguusaannannguakkunni piariissasoq. Kisianni ullua aatsaat 1. julimut imaattorakku nalunartut pillugit, taamaammat neriullunga sivisuallaassanngitsoq immiusseqqittalerlungalu vloggeqqittalerlungalu assigiinngitsut imaattortussaanngitsigit. Ini takutinnianngikkallarpara ullumikkut. Tukattorujussuuvoq, nutsertarnikooqigussi nalunngilluinnarparsi qanoq tukassinnaatiginersoq, sukujuppassuit natermi, sorpassuit inissinneqanngitsut. Taamaammat inikorput kisianni takutissinnaavara, taanna imaqanngitsorujuuvoq asatassarujussuullunilu. Inississuipallaasareerpunga sukkalaartorsuarmik. Uku skuut qungaseruterpassuakka atisallu. Taakku errortassaanngikkaluarput, kisianni atorneq ajortassaat ileqqagallartut. Tarrarsuup ilivara. Qaatungaa ilisarnarseqqilerpoq tukattoq. Taava massakkut inigisakutsinnut sinneri aapallalerpagut. Hej, sinilerneramali aasiit. Massakkut postboxi alakkalaariarlugu inigisakutsinnut poortuiartulaassavara assigiinngitsunik. Nuutserama aajuku atisakka, soqutaanngitsorujussuupput, perruunngitsorujussuullutillu, træningsskot, qarli, tujuulu, fleece, taske. Nujarlunnerusarpungaluunniit. Una ini ilisarnarpa? Pinnersartarfikora. Uaniittarnikuuvunga taava kisianni maanga peqqaarama uani samminikuuvunga iikkat tungaanut. Taava kisianni kingusinnaavoq uunga saallunga immiussisalernikuullunga. Taava una baggrunderisarnikuuara. Taava aappassaanik nuukkakku una qaamanerujussuugami imatut malunnarpoq. Uaniitsinnikuuara takutinngitsoorlugu assimi kisimi makku nuussassaapput. Aamma errorsivinga. Pikani imaqanngitsorujuuvoq aamma kisianni sukujuminiarannguit tassa nussorniarpakka. Massakkut angutaatiga suligami. Sukujuit uanga suliarissavakka. Naluara tamakkersinnaanerlugit kisianni. Asannissaa erininaq qimannissaalu inerput initaarput nuanningaarmi. Yes. Anilerluni qanoq ippa? Ini imaarukkaangami assut milligaangami. Ineralaaralaarala. Aamma ineerakoq ini qulaani. Maqaasisassakka altaani marluk. Una kannalu. Aatsaannguaq pikaniippunga. Inimikeq. Støvsugerissaq. Palersimavutit. Masno sinipangi pel. Wow. Ermilaanginna. Aamma aajuna tavle. Biilini ikiinnassaq. Køleskab qerititsivillu suli imaqarpoq ila. Naluara naggammik imaannaanngitsoq immiussinerlugu imaassinnaasoq kisianni. Manna qimalerlugu eqqarsaatit. Maqaasisaqalaassavunga assigiinngitsorpaaluit kisianni inigisartaarput assut nuannarisorujussuuara. Kisianni maani ingilluni eqqarsarnalaangaatsiarpoq naak sivikikkaluartut maaniinnerput. Neriullunga massakkut sivisunermi inigisatsinniikkumaarluta. Taava aamma ullumikkut ilinniartorpassuit nasartaartorput, nasartaartornissinni pilluaritsi, Panu Facebookimi takuara nasartaarsimasut pilluarujussuarit. Qanorli nuannertigaa uanga GU-mi naammassivunga ukiut arfineq-marluk qaangiupput. Taamannalluunniit oqaannarluni utoqqarpalunnartorujuuvoq ukiut arfineq-marluk. Kisianni eqqaamaqaara suli ilinniarnera kammalaatitaartornerit. Inuit nutaat eqqanniittuaannalernikut, attaveqarfigiuaannalernikut. Assut eqqarsaatigeqqajaavakka ikannerpaaq maanngaanniit Nuummiit aallarnikuugama taamaammat. Kisianni vloggi tamaanga killikkallalerpara, iluamik susoqangaanngikkaluartoq uanga isumanni, kisianni susoqartorujorujussuuvoq kingulliit sisamat nutserusaarpugut, kiisami aatsaat imaarutilerpoq. Qasusorujorujussuuvugut, erinigisorujorujussuarput inigisatsinni. Inissilluarnissaq takujumaarparsi vloggini qanoq ittuunersoq, naluara illu kaajallallugu immiutissanerlugu. Nuannarissagussiuk taamaaliorsinnaavunga, kisianni pisattat tamaasa suli pilerigisinnaasagut pisiarinikuunngilagut. Nassaariuminaattorujussuugami maani Nuummi pilerigisinnaasat. Naavas. Ajunngitsunnguugisi, aasarsiorluarisi. Baajeerusunnagalu baajiilerpassi. Bye.